Jom kita jalan depan. Oh, ini betul tiger langsung. Apa tigernya? Okay guys, kita orang-orang pula dah, aku dah ambil review one by one. So kita ambil yang penuh, yang ujung tu pula lah. Kita ambil ujung yang penuh sekali. Kita ambil ujung mana. So kita buat dia punya walkthrough. Tadi aku gunakan GoPro. Lagi sekali kita pusing-pusing kat ujung tu, kita tengok jauh besar tu. Yang ni bateri okey pula. Selalu ni bateri, aku punya bateri kong. Sekarang ni bateri okey pula. Aku pun heran lah. Apalah, kita try ujung sana pula. Ronda-ronda pusing-pusing, kita ambil gambar full view semua. Full view untuk semua ni. Ya.
Limson Setelah ramai.